Bienvenue dans ce guide technique sur le Thermomix TM5. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Si votre Thermomix TM5 fait un bruit bizarre, cela peut être le signe d'un problème au niveau du moteur. Ce bruit peut résulter de débris coincés ou d'une usure des composants internes. Ignorer ce bruit peut entraîner des dommages plus graves et des réparations coûteuses. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'un tournevis plat, de gants de protection, et éventuellement d'un lubrifiant pour pièces mécaniques. Pour commencer, assurez-vous de débrancher votre Thermomix TM5 et d'utiliser un tournevis cruciforme pour retirer les vis situées au bas de l'appareil. Une fois les vis enlevées, vous pouvez délicatement soulever le couvercle supérieur pour accéder aux composants internes. Vérifiez attentivement le moteur, car il est souvent la source du bruit. Localisez les débris éventuels ou les pièces usées. Pour extraire le moteur, déconnectez les câbles en prenant soin de noter leurs emplacements pour le remontage. Appliquez une pression modérée sur le moteur pour le retirer sans endommager les pièces environnantes. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Une fois le moteur remplacé, reconnectez tous les câbles en vous assurant qu'ils sont bien en place. Remettez le couvercle en veillant à bien aligner les bords et revissez-le avec les vis que vous avez retirées précédemment. Pour vérifier que votre Thermomix TM5 fonctionne correctement, rebranchez-le et effectuez un test en le mettant en marche. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, veillez à nettoyer régulièrement l'intérieur de votre Thermomix et à vérifier l'état des composants après chaque utilisation. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.